Wenwe na su. Ba mina fondo gbigba me o. Wenwe de su de gan koko. Dinwe esalo so a dinwe. Ma u ko tonu le. Bana tite da zantongo agbe. Gan ho bana tite. Kwa ba ora santa. Woni mi mede ba ma u na seda gbe tuwe. Mina hando Osée chapitre 6 verset 2. Et yulando. Et na sa azanwe dote. Bonado va gbenami. Ba azan tongo agbe ya. Et na ze michite. Ba minano gbedo gonton. Ami. Ma ou ma vava na fomi siku. Lobana la ze michite. Nou vivere de ba nan tou. Ewa indo. Akuno jan zewe chite. Ba wenu ansu dimba na chite. Do gbetu men. Do akpale bifwe. Do azan tongu do do gbesi sama. Do ba nou koku do gbezan to mele bi na fon agbe. Ba ne na zomba nou kon ina tin we do gbetu men. Men gege sinko jaira akpatwe. Men gege sinko kudo le do to men. Amon voa na jaya. Ma voda ala do wa menu e di ma no techiwe. Ana te o jaira yo gan ho ba na chite. Ndebu koku do gbezan to men gan ho ba no na fon agbe. Do Jesus sin kama. On ma uton do zizewe chite wadi. Do amiro fide bude ade yo. Ba wenu a chite le yo. Ana bia papwe yo devo. Da kruno me. Bezan yo akruno to na beru wame. Zeg bezan kruno to ene lo ba jasi zanji. Do Jesus sin kama na hunu mana hode. Ana totie mautie. Zemi chite. Numale wa gbe yo. Machi vi ye don. Do kono Jesus Christ mi hodade. Ami. Ando yi jamion. Po fenu po lo bana chite sin kama lo bo yaga. Do Jesus sin kama. Ami. Dialo te chiwa dion. Nu debu sa sin ziwe de a. On kono debu sa de. Do fi debu lo bana la ziwe de a. Do Jesus sin kama. Ami. Wala ami no commentaire men. Bo partager. De lo. Bo abonne wade nsienu wada santa tonu wa ihongbe. Ihongbe tegbe yo. Anamo de iholin koton le. Bena diyo nou kegyo de gwezan tou men. Ami.